Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ɛeslama-nwen ar tkuzit-iw, ar s axxam-iw. Donc, i lmendad, lɛid tamecṭuḥt n useggas-agi. Ttmenniɣ-awen yat tamerzuqt fell-awen irkelli, ɣef twaculin-nwen irkelli. Ncallah ad yad ad d-ttuɣalen fell-awen mkul aseggas s yehna di xir, ad wen-d-awi akk ayen tebɣam, ad wen-d-awi akk ayen tettmennim, ncallah. Donc, c'est l'occasion i wakken ad awen-d-iniɣ tanemmirt-nwen s waṭas aṭas, imi tesɛeddam akk aggur-agi n Remḍan akk yid-i. Sɛeddaɣ-d lewqat igerrzen akk yid-wen. Tessettum-aneɣ i lɣerba, tessettum-aneɣ taɛkemt n lɣerba, ẓẓayet. Donc, sɛeddaɣ yid-wen aggur, quasiment chaque jour xeddmeɣ-d yid-wen des lives, et tesnefsusim vraiment fell-aneɣ taɛkemt n lɣerba. Donc, tanemmirt-nwen s waṭas aṭas. Tefkam-iyi afud, tefkam-iyi afud ameqqran. Asmi bdiɣ les lives, weḥceɣ. C'était nouveau pour moi, donc j'ai réussi grâce à vous, s yis-wen i wwḍeɣ ɣer s ayen bɣiɣ. Donc, j'ai pu communiquer takuzit-iw, j'ai pu communiquer tamusni-w di tkuzit. Donc, vous avez fait en sorte que les moments-agi, voilà, ɛeddan-d am akken i ten-nebɣa. Teldim-iyi tawwurt n wexxam-nwen, teldim-iyi tawwurt n wulawen-nwen. Tanemmirt-nwen s waṭas aṭas. Donc, ass-agi, ttmenniɣ-awen, ncallah, d yat tamerzuqt akk fell-awen, yawacer amerbuḥ f yal yiwen deg-wen, ama d wigad yellan dagi di lɣerba, ama d wigad yellan di tmurt. Donc, nekkin ass-agi, ad wen-d-sneɛteɣ acu d-prépariɣ, ɛla ḥsab amek i t-nxeddem di tmurt-nneɣ, di tmurt n Leqbayel, amek i nettfiti tiyad di tmurt n Leqbayel, et précisément tamurt-iw nekkini, n Bni Dwala, tamurt n Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi, précisément aussi le village-inu, donc tamurt n Mulud Ferɛun, n Malika Dumran, aṭas, la liste est longue, donc mačči d yiwen ad t-id-nebder. Tanemmirt-nwen s waṭas aṭas, tamurt-iw, imi tellam yid-i, imi tefkam afud, tamurt n wergaz-iw également, tamurt n Micli, tɛawnem-iyi irkelli, tefkam-iyi afud. Et puis, tamurt akk n Leqbayel en général, et puis les Algériens en général, wigad akk yellan yid-i. Franchement, je vous remercierai jamais assez. Tanemmirt-nwen s waṭas aṭas. Donc, ad awen-sneɛteɣ d acu d-heggaɣ ass-agi. Ɛla ḥsab amek i t-nettprépari ar ɣur-neɣ, nniɣ-awen-d. Donc, xedmeɣ-d lkuskus, donc seksu d useqqi, amek i t-nxeddem. Voilà, donc nxeddem seksu d useqqi s weksum, d wagi i d imakya n lɛid ar ɣur-neɣ. Donc wagi nettheggi-t-id ass n lɛid ar lefṭur neɣ ar s imensi, kul yiwen amek. Voilà, donc ha-t-an amek i t-nxeddem. Bien sûr, s la sauce-ines, donc attan dagi la sauce i swayes i t-nxeddem. Voilà. Di ɛwayed-nneɣ nxeddem également yisfenǧ, yisfenǧ d weksum, et ça c'est, c'est-à-dire c'est quelque chose qui est spécifique à la région-nneɣ. Donc yisfenǧ nxeddem-it la veille n lɛid, donc ass n tsewwiqt, ass n tsewwiqt n warrac, donc iḍelli. Et nekkni di tmurt-nneɣ nettett-it s uksum, s ukanif, et ça c'est vraiment une tradition i nḥemmel et qu'on voudrait ad tt-nkemmel, on voudrait la perpétuer, kagi, akken i tt-id-nufa nekkni, ar tt-id-afen akk warraw-nneɣ, ad tt-id-afen, voilà, les générations futures. Et bien sûr, nettheggi les gâteaux, nxeddem, voilà, yat tamecṭuḥt, ce qui la caractérise, c'est vraiment les gâteaux. Donc, nekkini xedmeɣ kra n tgaṭutin, donc tigad-agi d tigaṭutin akk i d-xedmeɣ yid-wen en live, pendant les différents lives i nxeddem ussan-agi. Voilà. Donc, akkagi d ifay, d ifay, d ḥwayeǧ yesɛan sskeṛ, donc i wakken ad tesfiltem s ayen ẓiden, s ayen yesɛan, voilà, s ayen yesɛan sskeṛ. Et voilà, donc wagi d les gâteaux, wagi d lmeqruṭ. Donc lmeqruṭ, bien sûr, wagi, c'est dans toute la tradition algérienne, donc wagi nxeddem-it irkelli. D'ailleurs, qqaren-as, wagi d sselṭan n lmida. Voilà. Et voilà, donc ha-t-an amek i nettfiti tiyad ar ɣur-neɣ. Et voilà, donc xas di ɣerba i nella, on voudrait toujours les traditions-nneɣ ay anda nedda ad tent-nawi yid-neɣ, ur ɣ-ttfaraqent ara, akka i d-nrebba, akka ad nkemmel abrid-nneɣ, akka ad nrebbi arraw-nneɣ. Voilà, donc ttmenniɣ-awen encore une fois yat tamerbuḥt, ncallah, yad-nwen d tamerzuqt. Je vous souhaite une très très belle fête à tous les musulmans du monde. Donc je vous souhaite une très belle fête de l'Aïd. عيدكم مبروك. كل عام وانتم بخير. Ncallah mkul aseggas ad ken-id-yaf akk bxir, ad ken-id-yaf akk amek tettmennim, ncallah. Et voilà, donc tanemmirt-nwen encore une fois. D kunwi i d-yefkan afud. Ad awen-issimɣer Rebbi di ccan-nwen, am akken i yi-tesmeɣrem di ccan-iw. am akken i d-tgam afud, ncallah. Et voilà, donc, ncallah, l'aventure-nneɣ ad tkemmel. Abrid-nneɣ ad t-nkemmel ensemble, ncallah. Et grâce à vous, on va continuer, ncallah, on va aller plus loin. Voilà. Donc, je vous embrasse. Ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Tanemmirt-nwen.